Cara membuat jamu serat tutorial nih. Kita panaskan dulu airnya, lalu masukkan jamu ini ke dalam botol. Masukkan rempah-rempahnya, rempah-rempah ya guys, nih. Lalu Tunggu air tidak terlalu panas, supaya botol tidak rusak. Lalu tuangkan, dan tunggu kurang lebih 15 menit, sampai air berwarna kekuningan. Boleh disimpan pakai botol plastik atau botol kaca lebih baik, gelas pun boleh. Setelah air tidak panas, bisa langsung diberikan di tempat minum secukupnya, dan diganti setiap pagi, sampai burung kembali normal dan sehat kembali. Lalu sisa jamu serat, bisa disimpan di dalam lemari supaya tidak rusak, dan bisa diberikan kembali esok hari. Semoga burung Anda cepat sembuh, dan bisa kembali jadi juara. Jamu burung telah terbukti khasiatnya.